Nā, anō nei he tūruhi au ki tōku ake whenua. Koirā tā Kapi Peita o te marae o Manurewa. Ko ia tētahi o te iwi tohu marau Mahuru Māori e kōrero Māori anake ana mō te katoa o tēnei marama. Anei rā a Ngāhuia Wade. Ko te rā tuarua o Mahuru Māori. Kai te pīrangi heu a Kapi Peita mō taku uiui i a ia. Tirohia ana ngā mea, āe, tapahi huruhuru, kai whea? Kua rerekē katoatia taku ao, ka huri hei tūruhi i runga i tō tāua whenua nei o Aotearoa. Ehara i te mahi māmā, ēngari he nui ngā whakakitenga. Ko tētehi o ngā mea uaua, ka tangi mai tō waea me te titiro, ā, te pānui, ā, kāore e taea, kāore e āhei ana ki te kōrero Māori. He kaiako au i Te Wānanga o Aotearoa. Ko ētahi o aku tauira, kāre i te kōrero Māori, kei te āwangawanga ētahi o rātou, engari mā taku irāmutu a Raiha, i ētahi wā whakamārama, whakapākehā aku tohutohu ki a rātou. Ehara i te mea kei ngā marae noa, kei te ao Māori noa, kei Aotearoa noa tēnei kaupapa a Mahuru Māori e ū ana, kei tāwāhi hoki. Kei Leamington Spa, Rānana a Raiha rāua ko Pou Tīpaki. I hē aku mahi i tēnei rā. Ka pau te rua haora i te mahi, ka tere tahuri tēnei nā ki te reo Pākehā i te mea kāre aku hoa i te mōhio me pēhea te kōrero Māori. Tae mai tētehi tangata hei peita i te whare i waho atu rā, ā, he tangata kōrero Pākehā. Engari mā te aha i aku ringa hei whakamārama ki a ia i ngā āhuatanga. Kei Rānana hoki a Lewis Whaitiri, kua aukatihia te reo Pākehā. Ko au anake te arero Māori kei roto i tō mātou whare. Hoi anō, ā, hei tautoko ake i tēnei kaupapa, kua rāhuitia ko te reo Māori anake te reo ka kōrerohia, ka rere mai i tōku waha, i tōku kāinga. Hoki ki Aotearoa nei kua tuku wero te taniwha o te reo. E whakatenatena ana māua i a koutou nā tokorua ngā ngā tau e aro piri ana kia kaha koutou ki te kōrero Māori ki te kāinga i waenganui i a, i a kōrua me ā koutou tamariki. 28 ngā rā e toe ana, Mahuru Māori. Ngāhuia Wade, Te Karere.